Kanisa manyite lingana bona ninchi na bonganjite machuati bune kwa kote ba twanchane ono roje lakini machuati no mumromia omuyango kane oje tukolya matanga mama aye ale agatika kuoni mesine chinchu agacha abale nkuto muroje nere bulendo muntu bwakoboko haki machuati agatita ale nkolera kobwata intu ale ngolera ata kombanja akingato mumro no muya Stadi ale nkolera he akalera ata kombwa he gasi ale ngoita chingo nere nkweuba wati omnyoka rojo toletera amache he agangikange sana ona kinarira gakimu mro no miyamba kokongolero roje kabichinali era maragoba chitwende chechi akuna konga nichinge na kinaroje nati umeto mondo na ko elibuga namtinte yoga itairesa na kike songe ota umetembe na ko school 1,000 miles are better than 1 mile one to achake ile 20 gato chitoike 50 uchimuto abito kumanyire na nyasa gato bangerete na ndo tuna majua tyanganste kana ntinimo anjete bona to kubwatira naiga narore uchimuto ali ngale turasitoike Bajatara kolega tabia ena kiuko yerorere ya nende asigasi ya ogento nda muri recommend no muntu uri straight forward roche mambe na mambi ndale kogoso no musigari na bari gocha kunganekera mbu yabona kolega simni eyo yunkaite ngaero tago ta njerete yaranyisalie tu nanda roche bona gocha mambiga please make sure ngamwachire nere singinjo nayo chegaria orara my new Paris nyumba iwaga chete nyumba my house bungalow it costed me around 30 million ndugu ego bole monkando bai ene nyumba 30 million ai igobona chuma bisaine no mongwano ya tiko moretande but what you'll do make sure ta base go interact mono na joy kama nyenga gasi ya ene geita na korosi endagera egeita endagera come just you know how I behave njoma tena mundo ntata geti ujinga kidogo mimi nimekuwa mtu mkubwa bwana sawa kama niko mkubwa sitaki ile ujinga kidogo kama kazi yake ndio hiyo afanye kazi oye gasi ya rumba kata musahara tingo chikomo mitimo igintu kiagera kwanza tuacha kuomana naga shido kora kana bwa taka kera you know as a boss oikanendo ora umane inde magosa ita base koiro kiwakwa na baba ngakoni mesi akoni chinchugu 2010
Yani akoni 20 ngento ki 20 ekero kurigirira inche mo ngina saso kimwana na 20 yina 50 nga moja akirenga wono emora 20 ni sanora chakire bugi makao ikere sina ikere ya bona smart ngara korumse ya uita bwati kende baba 20 ngento ti bati rero mai tire ngarikari ni bati rire bumbiri elimo indimo ko chemwa oroche 20 ne chokoli indimo ko chamwa ko rama bati kamwe sana mwabe kachita dipakaga na ndiro chimwe mwana smart njeno monto bwe kanisa njeno monto bwe ringana goikoto kego chakonywa muno monto le igoro mana ko chikobwa abana bana ese ngekiro na sa ko rusi ako chakoligere liga ako chali gedira te mwandi ya yaba nali ara chiko gosika lakini una 20 kwa ndole banota ke ko tayi kuganda bwaenda na meliera andike kwanya lebo achimbako oga tabi omene ke keliya tati bakora kakeli wakora kake wiki majwati ngajao koi oita ako iranda bwati ngobuna nago tebi nandi kuchikwasa so anyumba kwa legas tigangende keombe ngoenda ndi no mokutano gite tokore na mara kwa batokwana ndo tokwana sawa na ko lakini yorengere lyo manyenga bintebyo kongersenga 20 nga bibiti bana bwana kaiga buna na mpochi tegora kwa ote ko to byasingeli bubiri ekara kwa tangwa ibegete njenati aya gende buna nago temera kwa batokwana na kimwabire nene turaba mono twaitire metie nyinane iga turaba mono na kie kiago behavior yenye so sekonda tero muntu bwato buriru baba ya oyo no muntu mete korakana ni mutu wa kanisa uyu igasi yunengi ntangokyo tari gosiba abamwamba go tari gosiba oyu nabako basabera motarange akoragera o tari gosiba egento gokora tiga atia koregasi yubosabi egeita guchiarigereri asivie birole kutia endagera nera rosi yani nyumba imetemete lakini usikubali afike Joy karibu sawa hiyo maneno tutatengeneza usikubali unajua Joy is an intellectual uno muntu osomete uno muntu maso she deserves better warore abantu muna sisi hapa warore bono tiga asi karibie sawa but I'm happy to see you. I'm so happy to mwanya ukwana tata you know we communicate ngagiatanya konde yimbo kwana I think we talked with him yesterday at night agantebya next week nabara ikekenyaga tibedo sotebi tarante ebyo mete nabasana mange mware gukora kon mae lakini nacha ondari kora acha Kenya bura etrari South Africa rara yana Nigeria kigaro le biasara mugagoria napenda ra ngaite chimbu echu no nduzeti omaide ngomona bona iga eso kwa batu anjera you will die stress taibo kubwanga ono tatu mwako na kubwanga tata na mali kabwa ngochao mtakire mbali monge tips una mamenye ngocha lakini unole chini ya mti unabalizi unakunywa unapunga upepo when I meet your dad, I feel so happy because Togo interact to kuana na ba free na mtime chanda yana talk nanje tukukwana ndira konkaransion te you are my only son ewe ndio kichwa cha nyumba ikerenta ya angange nae na tonge gotebi gubonge kwera sawa sawa tingo para pakoto siko mogako ni musike pakoto siko nimba sigete when I'm here I'm like your dad haki isibiye bintu ndinye nyumba ndusiske ngombe mburugere chinsiaga ndetere ngombe chinsiaga ndekere bijuju echenge ndusi ya na matwati ankani tikali matwati na bankani ki ya yekolika bobe yekolika moro mpaka ngakire matwati enigo bwairire mwarogo bande nyumba nebichayago ongo sega ngwechanda enigo bwairire mwarogo bande nyumba nebichayago ongo sega ngwechanda ya tato mino ekero togo kibi ebyasale mo kora bona ntu twari kwa
wake biashara bichibesa yes wake biashara bia 1 million 2 million 3 million tukacha kuna kwa soa tukasoka tukasoe fili tukarubono tukarubusi tukasoa chi town chinene muna Nairobi tukana Nairobi toke biashara bia 3 million tukana biashara bia 4 million kwa nie binti bibio kwa but we were very careful na iso yeah ekero iso tuagiro umwako minaka kanyore kwirende kagenda German kagenda German na nje ngatikara Kenya mono ngangia kugura muri munagacha na oni nyumba nagacha ngatiga ogatiga biashara ngatika ono agine nje ningia tako ngorokerire ne kaka kolete bona nje mo ngoroki njire ndungi irinde nje gutiga mangana koiweke gusinga etabu etingina ya wise igona bura tunga no mugweka ina but nowadays things have changed my friend abantu bago YouTube biashara you should be very careful n'abantu ko work n'abaro muso your partner ndo chokuru baba ndo chengoro nabugatigana ndane tamashio kunyunara tayo bono manyite no tamanyite ntibone gaiga ntunturi guchiruji obe ntubwata amache tap amache gisima naro amache ntunande kwanza to kunyuna yechubari nkorusi ali apimire nararo aye supermarket jingo nyunda amache ayo guchiro cheno nyambo na amache ayo sene chombo guchoy ntintu nturi kunyuma chayo bigoba bono nakiwa kara kwatigigita kwasiga kigita obe gakyanti goniba nakibono kwibega umate senginjo seinugita gitaringo igaiga nturi gutigigita kwasi kuna waso kabuna waso ogusieka senginjo kuna waso kaiga utana bakonda pikige ntoga akipole tina maitate gona soka bwango iga namnyoka nate betiga ngende nabona anyorera imiroje bono waikire ko yareta lakini nabato kwa chiombe ntu ayinturi kun kara tura mati ndana gote tura urandara bono baba hano aya nabato kwa chiombe partners they can strike a deal onyone mambi kwa kode wakru masasi wakwe because of big money. I think again tikigwa kwanenekia moso no nyaba sania I should check on them na ending you are serious hata squeeze si ya watu wawili bwene tendore mnango kwa bintu byane nende ninchenkoli gikora tata kakari Germany nere ngarare tugucha kwenye gukwana similioka you are like my dad tiga ndole mna inchenko gukorigia eri ndonsemi manye mnango kwa legacy na inche amena mambie na inche ngite nini. That's good. That's good. Igombia anu mateke roro mwango weto mabwango bango konyorore nga kwagorora kinone gesakuge ya tato mino ba naboigo kwa monto mwango think quick twana kolengera bwana olanga bantu akidiri bwana igari kibikira maguta kigari sato Kisumu twakediria 10 million 5 twakora na twasiba numu yako twasa nusu katiba ni nusu mkate nusu yo maneno ina maite baba nyanzama inataka ngotebiga kwanza tari ngotebi ngokomonyera maita na bura nyore tumanyiti kerengera likirikia na ngorete bwate wono narengere libuno gukori gasi aiga ogukori gasi umwaka oyomo ukoire course kuse college kuse training ase binte bitatu
Umenyete no na so gocha kugenda ekero gocha kugenda no muntu gukuira kwikarigiriria nga umwese kuyu nabwata masakara na lya gukwobo wake ogende ikosi ntagetembekera nichibesiji umutinya so mutienyi yakobo mwako yo machisa ni guchire ikosi ikosi ntagitogende buna bono mumururi one nakoro boinchinya akajete mungwana gitu musani natwari wake biashara eraiga unyori rugocha tinko nyara kumuganya till late ono koraiga ayamambi hakikisha mwachiri no mungwana uyu then tema soko nyara obe careful na gotebirigo igomona tigansoke mechando teyo ande no nyongo soka ngo batikira handa aria samani baba nyama chikiro muko sasa mimi mungwana mnori kusunyunze ndage na tena kikira nta be careful okay na wango chimenda kesa bono ninje na no ne na record actually tigato soke ga no ninje bono toro chime no nya saenda kuchi twende ga na inje ndole ngakingo banga manganane ya biashara yetu itaki kuchelewa au kuchelewa nataka kama client anapata maneno. Kai, kijana. Majua. Hata noyo mose. Ebire mbulini mapema. Ruku hapa na pale. Agera gini. Wakongo acha kukaransi kibandi designing ngoja yake mambo. Wakitathura bete kabano man. Yaani akadiri ngalekele mata. Ukiniona namna hii dili saifana huku chini. Ai. Apa kosibyo mungwana. Lakini nao tainga kio. Oje kuja kuikaransi vibanda vya makara asubuhi ya saa hii ntokorore utakuwa mweusi. Aya keresene beti ngobe karakini network. Aya, tiakunya kugendia ndege. Au kwenye tukumepanga. natagete chibese chichi gogo omwaka omogima iga nkochibekera nayo konyoru gwakorire gasi omwaka omogima echi ni chibese chiao chimbekera tiamo nkoire kosi ogenda okore una bono mumurone akorto boinchinya gechemba na akoro bo medicine no inche no gabo oge araria iga waste medicine ndagete ntomero obunyagitari nainde kobwa yaya gakianti ndagete bunyagitari tori gochia inche nkokubanga bono ase ninche gose mwana omenyete naende aya no mwana one ninche ngokubanga okoigu nango gotebe igonta gitogenda obwarimu ekosi obwarimu bwa CPC kora abana bagoite dance bagochora eubi bakorosie bichanga biri batwakorosiri kare bakokaranga magina kwarori CPC yacha osomere CPC tari osomere obwarimu ase obwenge osomere obwarimu iga bitari bobe korende ase gwata chibese ni chiane igonga ni tinto omero bunyagitari ninde kubwa mono nategetembe neurosurgeon niga inche ngokobanga tari ayo gonchike kosi okogenda igo koba kwigunga nyanja gachamba na chieto nae na otagetenga inche ngokoba gose ninche ngokobanga baitu tagotekera gose banongo tigana ya anti ayenkonya Machuati saa 3 oikaranse teke bandaga ikarakali na chile kote Machuati bwana pambana amuka yani ikarakali tafuta kitu ya kufanya oche kuikaranse kano ngere utafikiana na mimi oche bunole boniga afu tobegete iki koroto nimevaa kiatu imetulia pali yake iki kendu kendi une gari Toyota kwa Makex ya Nairobi ya basali ni mtu mwenye natembea hapa na pale mnaona njiga boniga niko na kadiri kamifana mali nataka kwenda kusila deal mali ocho ikaranse kama noroche usembe ni kitu mbaya is a devil's workshop kwaroli acha bana obwene tena gotenga kujia tips no kochira tips chia betting bunendege yo kwendi tips chia betting nimbwate nkwa tips za maisha ngoro kiuno komenya bugimobo wache kupambana na afieta kwa sababu ndege yiwe gweta uchikonyeligi no nyasi simia sieta go tulikonyero ase kugwera tumaiti hata bono ko konengare tu
Chibono nabwate ekerengereri ekiga muya gwakora gwarete topic eye ekerengereri kiaringi kianene niki waringonga chibese echu gwateba nkorera omwaka omugima manya gusaba omochango iga egento bune scholarship nero nabego nkonya omochango okia omochango kibwone nchibwone mechango teri gokoru ninche nagotebi nangokobanga kwaigure mechango bwone teri gokoru chibese ninche mbwate nande chibese ninche nkoenda ngakane okoru bwalimu obuna ateba nonya tori koigu nche tindo chose ntoche tunyarane naye naende nonya gwachete igoro naende rero nkogenda uri utaenda ndo okora nono bwalimu bwe secondary aya obunyagitari nobunateite gokora no anjire gonkonya tagonkonya nkoro obunyagitari nje tingocha kubwikana abantu bamenyete kenyura abana baye basomerete ebintu byigorigoro gechembo oyo gokora obunyagitari nkinche ndakorera obunyagitari nantinye chibesa agotiga nkora omuchango inyore chibesa nsomera obunyagitari anje tini gokora bwalimu Aye. Mimi nilikuwa kutembea unaenda Rondiani. I was in Rondiani. Do you know where is Rondiani? I was in Rondiani. Nikaenda pale kwenye beach, nikaparisi. Kwani maji ya mnazi. Umekunywa maji ya mnazi? Bwana niambie kitu gani? Utakaa hapa, marogoba fiete kuli utikana ni pound, ukimbie kutafuta nini kachanga kadogo, echome maini. Ikarakalie ndugu. Tigakoba ofio embrace you sitting there urabweka ne mesi ya makara omwamet bwana utatenga kachikara tabuna ya ye ndugu mimi ni kamje kifo ni moja bwana mimi ni kamje kifo ya mende ni moja ya ndigi ya to wake tips ngoro no bogi moko menya uache kukaa hivyo na babaika ukiketi namna hii na ndege aye ndugu lakini rende turatiga ya fieta endeke kweruke to kwenye bwata turatiga ya fieta rende kweruke to kwenya to kwenyiche ono turira nasi mapenzi ara tukolire lakini umwana no mbiya kwanza Kai, ya jam. Enigo bwairire marogo bande nyomba nebichayago Ongo sega ngwechanda kikyabete nyomba minto Nigo tore bosa mwanya bantontori osanika binto Egachago ikero kanganya boso kubaba no bororo Tigatwaga chemito baba amatemwa na mange twete irambo Twerende nenso mwanchone amangana ya bantu twete yare Neitiria yare na koreta so